Аҩаша ашьыжь асааҭ 7 рзы Аҟәатәи еидҵоу арратә комиссариат аҿы иалагеит акоманда-штаб ҽеизгаратә ҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара. Урҭ напхгара рзиуеит атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ Владимир Ануа. Дара ирылахәуп ахәбатәи арезервтә бригада еиднакыло архәҭақәа ркомандаҟаҵаҩцәеи ареспублика арратә комиссариатқәа зегьы реиҳабацәеи. Аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара хықәкыс иамоуп арезерв ахь иҟоу ауааԥсыра ашәҟәы рҭагалара, арратә шәарҭа ҟалар иахьнеиша аҭыԥ реилыркаара. Аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара актәи амш азы Аҟәа ақалақьи Аҟәа араиони рҿы иаартын арезерв аруаа ахьнеиуа аҭыԥқәа фба. Ф-пункт аартуп, ажәлар иахьеизо, издызкыло, дасу иҭыԥқәа, итәараны иҟоу, издызкылараны иҟоу зегьы ирдыруеит. Агәаанагара сымоуп, зегьы рҭыԥқәа рҿы иҟоуп ҳәа. Уажәы ицеит, убарҭ апунктқәа ахьыҟоу гәарҭоит, аркомиссар алархәны, штаб хада алархәны. Аҳәынҭқаррақәа жәпакы рҿы арратә шәарҭа аныҟала абџьар шьҭырхуеит арезерв аруаа, ари аԥышәа Аԥснгьы ахархәара амоуп. Абастәи азыҟаҵарақәа ҳара шықәсык ахь ҩынтә иҳамоуп, аӡынреи аԥхынреи 18 кьыскьа апрель мза азыҳәаны Очамчыратәи авоенкомат аҩбатәи абригада алархәны имҩаԥаҳгеит. Уажәы, нас, ишысҳәаз еиԥш, хыхь ахәбатәи абригада Аҟәатәи военкомат алархәны абас ала имҩаԥаҳгоит. Ари, ҳәара аҭахума, ишԥармыхәо, ари, нас, иааиҵашьа, командаҟаҵаҩ идыруазароуп ихы шымҩаԥигаша, дахьгылаша, ихы шааирԥшыша, иара ишьҭахь игылоу, иара напхгара ззиуа иуаажәлар рхы рмҩаԥгашьа, нас азҵаарақәа иқәгылоу анагӡараз. Аҽазыҟаҵарақәа ирылахәыз халеит Иашҭхәа ақыҭахь. Анаҩс аҽазыҟаҵарақәа ирыцҵан атәылахьчара аминистрра аҟны. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.